Ni pherangke amei kangni nangkok ke lahenlo, lapen pherangke atum aphan kachopha ta apor ateng pen nangle apot nelitum pherangke atum aphan ta chorolo. Pini pherangke amei kangni nangkok alamthe abangke lapu henlo ho ke Karlitang Rusmi Terangpi ahem kekim tangtedet pusi Karbi Longri Abirta along theklong. Anke hala kekim damji ahut apor abangke kadokave contractor abang ta kele nangji ahormu an abang pale damlo. Anke ahemphu atum abangke ladak thoi si kimji, inglong si kimji, ba daksi doji, daksi doji, laso clear reason abang avedet amatsi itum mistri atum abang ta kepatang damji ako kekim patang, kekim damji aphan abang itum ta kim damlo daklo. Lapen hala contractor abang ta kodak dak pangkim ponde lahai kamatha dun ton amatsi patang dun thekthereklo. Anke main alam ke lahenlo ho. Non kekim damji un ahut abang hala dak sangpi arlong ke bangphutin ta chini. Borpung a Hanse Rong asangti ke heno. Athe mimi lihenlo mistri lo, mistri ta. Anke laso pen goithoi goithoi la paten ton thap amat ahemphu atum abang, ahem ahemphu atum abang paten ton thap amatsi ahem abang barikha nangle amatsi ahem abang tangtedet. Sangti lapen arlong kele damji ajoine amatsi tangtedet. Anke contractor abang ta kam klemkle aphrang nelitum aphan 50,000 nangpi-etlo. Klemkle aphrang lake itum abang ko mistri aphan 50,000 nangpi-etlo. Anke non abangke hala pherangke amei kangni nangkok, kachethan nangkok abangke lahenlo, ahem tangvekji. Lapen kethe keding atum ta ako ilitum rat atum ta manghung nangne, lake Tarapung Borpung atovar alam abangke abangphutin ta chini. Lasi ko-an apor si gari kedam un ma, ko-an apor si gari kedam-e ma, lasi abangphutin ta chinirep apot lake manghung nangne rat atum, laso ahem tangvekji. Just kadokave kelele ahormu ta thangta avelo, hadak just sangti pen arlong le kelele. Laso ajoine cholo barikha nangle rok amatsi laso ahem tang thekthereklo. Ketang ha tangvekji neli henlo mistri. Neli an lam ta pajirmi dam uta thethelang. Pajirmi dam uta avelo, kaningje alam ta avelo. Lasi rat atum manghung nangne, laso alam abangke tangvekji ahem, sangti arlong kele damde aphan cholo. Oh, neli henlo apuriya ke, seta neli ta lamthe keningjedunji pu ke avelo, thang alam ta avelo, seta baki kini neli ta ningjedun apotlo. Pini lapu la mistri atum ta dolo, contractor jitu keklem damji abang ta, bang keklem dam alim e barikha nangle rok apot. Bikhe khoi abang ke kechok amde ke ahem kekim tang namledet apot abang ke nelitum apuriya hala ne-e atum he. Dak ha Diphu solo, dak van dena. Hadak le pini nang laso kachingvai tot amat. Neli hadak neli pidis jitu Rusmi Terangpi asarpi aphan ta pulo dak vangdunlo. Halatum ta ipor ke vangpo pulo. Aphi ke hei vangvelo pulo. Amat lapu ta mate hala ko vangvelo pu ahut abang ke ako mistri chota contractor abang ta cement, rod, lahai abang mate pale-etlo. Kya mistri aphan ta poisa pi-etlo ko 50,000 ke. Abang ke ha aphi abang ke bali arlong abang ke ha Borpung eng thai ave. Ke dak Tarapung pensi pon nangji. Amatsi anke ave nangle roklo. Abang ke bali arlong abang lele den. Mistri atum ta dam ke damlo ko. Hopta isi damlo, nini ne kedo damlo. Abang ke la bali arlong ave ma latum mistri atum ta chevang ruplo. Bali arlong keponpo pu abang ke anke harve nangle roklo, pakreng sinang, pakreng sinang pu ma bali arlong abang lele dun. Mate ahem kekim abang ta tangte pinlo. Shuttering ta la-etlo. Lapen abhiti ta ahut.